Bafethu Mr Calvin Mathibedi sokuvela into engathi ufuna ukuaphila la court order eyavela Friday. Mosi Mr Makhabeli lona yi-security company owner eyakhipha izitsholo ezithile ngo-General Nhlanhla Mkhwanazi. Esithi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ingathi ipolice elicorrupt nini emdibanisa nento zokubulawa kwabantu into hayi kuke kubulawe abantu even emotions prepare before abantu bebulawa ininzi nje into emanye kunyeza kaye wayithetha ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Hayi kuGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wabheke court wafuna iapplication yeagent into ba athini interdictwe Mr Mathibedi from ukuthetha into ezifana nezo. Hayi kiphumile court order ngolosihlanu in the afternoon yaphuma isithi Mr Mathibedi uphi 24 hours yoba makadelete yonke lonto wayeposte kwi social platforms okanye kwi social media space sakhe. That was the first thing. Secondly, waphiwa i60 days yoba ahambe aphindele kulama media platforms beke wasebenzisile kwezo journalists beke interviewers zizo abuyele ku ayehotshisa yonke lonto beke ithetha zonke zozitsholo beke zithetha ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Yangaphelele yapho kwathiwa futhi ngaphezulu as abhatale negqwetha lethu advocate Sikhakhane. Ayike niyamazi mos, it doesn't come cheap. Abhatale even igqwetha lethu elo, so it means that with cost. Ayike kuvela into yoba uya aphila lonto leyo ufuna ukuaphilela yona into yoba aphindele ecourt. So sizayiva into yakhona izathini ke. Hayi ndivele ndavela no General Sibiya because uGeneral Sibiya uzavele athi hayi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi even icourt yandiyazi noba uzathi is-captured na uzathina ndiyazi thini because ne-court nazi ziye zaba in our favor. So I thought I should just let you know into yoba ikhona nje into engathi injalo uba Mr Mathibedi ingathi ufuna ukuaphila la judgment okanye la court order leyo. Hayi beke ngemhle madoda kwisoap we state of the province address. Hayi beke ngemhle uGeneral Nhlanhla into ethi madoda xa hayi ke ebelapho nanko ke apho ngelelo xesha beke kwisoap since bebe ne state of province address whereby premier where lo province leyo ezathetha nabantu after most sekwenziwe la isona yi state of a nation yona ye nation meaning ye country yonke. Then ke ngoku banazo ezabe zama provincial nowethu sheme Eastern Cape naye beke nayo eyakhe isopa kubana ayibo bafethu hayibo bafethu ngibani Mabuyane hayibo ikhona lento bafethu khona into abandingalibala upremier wethu wase Eastern Cape. Bafethu inobungozi lento eseyenziwa iKZN andisayithandi futhi mina ayikwazi lento abangaze ndilibale even igama le premier yethu uMabuyane. Elo xesha xa ungandibize umbuzo yaseKZN ndingayibiza same time into ba hayi ngapha Mr Thamintuli eyangaphethu ndiyandilibala ithi nalento hayi pha sisidliso esi andisayiqondile into yaseKZN. So that's just the update. As soon as kukhona into entsha malunga nalo case yabo Mr Mathibedi no General Nhlanhla Mkhwanazi ngizawunixelela. Qode mani